Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan felis tardi, abo na Hulanda, abo na Kòrsou i na unda ku bo ta komo yu di Kòrsou ku ta sigui plataforma Entrevista Ku ke podcast aki. Bo sirbidor Robert Wiels i awe nos keda papia tokante di deporte. Pibia bo ta tende na papia di deporte i pa un hende ku no hasi deporte nunka no sa ku hopi kos ku el hasi tabata deporte. Si, hopi kos ku el hasi tabata deporte sin sa ku kiko ta deporte. Hopi bia nan ta kere ku deporte solamente ta esnan organisá kaminda bo ta mira un tim di futbòl ta hunga kontra un otro tim ku uniform bistí òf un tim di beisbòl òf un tim di rugby òf un mucha ku ta landa den zwembad un tim, no. Deporte ta aktividatnan físiko. Un de bo bo tin aktividatnan físiko deportivo, pero bo tin aktividatnan ku no ta físiko, ku hopi bia ta mental, pero tambe ku ta deporte. Nos ku un ehèmpel, un hende ku ta hunga dam, un hende ku ta hunga skak, ta un deporte ta, pero ta un deporte mental. Awendia tin e weganan ku hopi mucha ta hunga riba nan televishon òf nan kòmpiuter. Hopi bia tambe no ta masha físiko pero ta mas mental. Tin weganan manera den nos ta chikitu nos a lanta kuné ku ta ganzenbord, monopoly, mens erger niet, ku tambe ta deportenan mental, ku tambe ta parti di deporte pasobra deporte no ta solamente pa e kurpa físiko pero ta pa e kurpa Of e participacion mental tambe, pasobra mester un combinacion nan dos. E futbolista hopi bia ta usa su fisica, se nos ta mira visualmente, nos ta mir'e ta core tras di e bala, ta core pa e bala, ta bay patras, ta scop, pero su mente tambe mester funciona pasobra e mester conoce e materia, e mester conoce e reglanan, e mester sa ke tin cu haci pa e manda e curpa pa haci'e. E refri Bon ta yama e deportista? Kon por laga e deportista ta pasobra e tin un kore sam sam huntu ku e hungadónan riba vèlt. E tin ku tene kuenta ku e reglanan, e mester su mente mester ta na lugá pa e tuma desishon, su wowonan mester ta skèrpi pa e mira kada akshon ku tin. Awendia tin var ku tipo di konai den diferente deporte, pero mayoria bia e rèfri mester ta atento na tur e moveshonnan pa e por tuma desishon. Awor si bo kompará un rèfri di futbòl òf un umpire di beisbòl ku un wes den korte, kasimente ta mesun kos. Pasobra e wes tambe den korte tin ku tuma desishon a base di loke e tende di e partidonan i a base di loke ta skibí den lei. Pero pa nos keda un rato na deporte, deporte ta algu sumamente importante, esensial, no solamente pa e individuo, pa e suidadano, pero pa e pais tambe. Dikon? Pasobra un dicho na spañol ta bisa ku deporte ta krea nashon, deporte ta krea pais. Osea ki ta orguyos, kiko ta un orguyo grandi na momento ku bo ta un deportista i bo bai defendé bo pais, bo bai sali fo'i bo pais bai defendé bo pais deportivamente den un otro pais. Den paisnan ku nos konosé den Karibe, Latinoamerika, esaki ta un orguyo masha grandi mes. I pa nos na Kòrsou aki tambe den pasado e tabata un orguyo grandi pa bo por ta den un selekshon ku ta bai representá bo pais afó. Tiki tiki gobièrnunan di turno, por ehèmpel e gobièrnu ku tabata tin sintá na 2013 pa 2015, dieskuater, diesinku, tabata un gobièrnu di mala fe. No tin algun hende na drechi den dje, pero esun ku tabata dirigí e gobièrnu tabata asina di mala fe. ku el a eliminá, el a kaba ku deporte na Kòrsou gewoon pa su ego, pa su rabia, pa su vengansa ke kier a pone riba algun hende, entre otro ami i algun mas ku tabata atendé ku deporte e tempu ei. Su rabia tabata mas grandi ku su pais, su vengansa tabata mas grandi ku tur kos ke konosé. I e ta bai den historia komo un di e masakradónan ku a masakrá deporte na Kòrsou. Puntra ken ku bo ke kon deporte tabata move. Gobièrnunan den nan afan pa baha gastu pa Hopi tempu tabata kòrta den kultura i deporte, enseñansa, pasobra nan no tabata tin interes, so ta hopi bia ta kosnan ku bo no por skor kuné politikamente, pero e timnan, e persona ta ta skor kuné. Anto nan tabata tin rabia riba esei pasobra ta nan mester skor pa nan haña voto den e próksimo elekshon. Asina nan a mata deporte, nan a mata kultura den nos komunidat. Deporte físiko, deporte mental, kombiná ku kultura, nan ta e ingredientenan importante pa bo por krea nashon huntu ku edukashon i enseñansa. E hóben ku tunga futbòl, pa mi duna un ehèmpel, na mundu tin mas o ménos un 150 liga di futbòl ofisial. Si bo ke pa bo yu hasi deporte, anto e bai skohe beisbòl por ehèmpel pa yega Grandes Ligas o ke nan ta gana hopi sèn. Ta un liga tin na Grandes Ligas, un liga ku algun liga den dje. Ke men Major League ta unu. Pero futbòl, Italia tin futbòl, Spaña tin futbòl, Alemania tin futbòl, Inglatera tin futbòl, Hulanda tin futbòl, den region aki tur pais tin futbòl riba nivel kompetitivo profeshonal haltu. Pero hopi mayor ke beisbòl, pasobra ta esei, nan ke mira nan yonga beisbòl, nan ke beta den un tim. Bo tin ku kompetí kontra miles i miles di otro atletanan. Siendo ku futbòl ta mas fásil pasobra tin hopi liga, kimente ta hopi kaminda bo yu por destaká. Prueba di esei ta ku por ehèmpel awor ku nos ta papia, tur hende ta papia di ku Kòrsou ta e pais ku tin mas tantu hungadó per kapita den Major League ku otro paisnan na mundu. Ta bèrdat. Awor bo wak futbòl awor. Si nos wak futbòl, tambe nos tin un kantidat di hóbennan hungando futbòl den diferente liga na diferente pais. Fo'i Canada, Merka, ku e Europa, Asia, den Latinoamerika aki. Nos tin masha hopi kosho. Pero tin mas deporte. Por ehèmpel, un deporte ku hopi hende para ketu riba dje ta deporte di tiru. Por ehèmpel, e deporte di flecha, ke ben arko. Bo ta mira di olimpiada tin hendenan ta tira flecha. Ta un deporte ku a kuminsá na Kòrsou basta bon último añanan aki, e ta kresiendo. Bo tin deporte di por ehèmpel tènis di mesa, tafeltènis, pingpong, nos ta yama e. Un deporte barata, fásil. Ku bo mester masha kos pa bo hasi. Awor tènis ta un deporte universal. Kaminda ku den pasado por ehèmpel tene nan ku moda ku sèn so ta por un ge pasobra nan por a tin un kancha di tènis na kas i nan por a kumpra rèkert karu, bala ku tur esakinan. Awendia ta aksesibel pa hopi hende. Landamentu pa bo por landa bo mester di un pisina olímpiko òf semi olímpiko pa bo por train. Pa bo hunga beisbòl bo mester un vèlt pa bo train, pa bo hunga futbòl bo mester un vèlt pa bo train. Pero tin deporte ku bo por hasi na kas. Por ehèmpel, bodybuilding, powerlifting, weightlifting, ta deportenan ku hopi hende a bira grandi riba dje den nan kore kas. Na Kòrsou aki mes, bo kue un chiki Lindeborg, un señor Beto Adriana, bo kue un Fortunato Reina, ta hendenan ku a saka kara di Antias den kompetensianan internashonal, kome nan a kuminsá train den nan kore kas, despues nan a bai un gym. Bo tin deportenan, por ehèmpel na Kòrsou ku kasimente bo no ta praktiká mas pasobra no tin masha interes p'e. Manera yudo por ehèmpel ku un tempu tabata tòp, Kòrsou ta tin kampionnan grandi, Jaime Felipa por ehèmpel di feliz memoria tabata un tremendo kampion di yudo. Ta tin e rumannan Smith. En todo kaso ta tin un kantidat di yu Kòrsou tremendamente bon den yudo. Di añanan ochenta, setenta, ochenta karate ku tin masha hopi departamento, taekwondo, shotokai, kyokushinkai, wadokai, anyhow tin tur e tipo di laga nos bisa derivatonan efg. Den añanan setenta, ochenta a kue un auge na Kòrsou, ta tur hende ta train karate. Tur hende. Ke men di tin deportenan ku ta fásil pa bo praktiká. Anto por ehèmpel karate ta unu ku bo por praktiká bastante fásil. Bo kue yudo tambe ta unu ku bo por praktiká bastante fásil. Primer deporte ta algu ku bo por praktiká na kas, bo por praktik'é bo so, bo por praktik'é den grupo, bo por praktik'é abo ku un hende so. Ta masha hopi tipo di deporte tin. Kiko su benefisionan ta? Masha hopi kos mes. Pero hopi bia abo para pafó ku ta wak kiko ta pasa ku deporte. Anto e mucha tambe ku no tin hopi konosementu, ku ta mira ke ta pasa ku deporte, e ke yega na e nivel di un Michael Jordan, e ke yega na un nivel di un, laga nos bisa den futbòl di un Messi ku un Cristiano Ronaldo, e ke yega na e nivel den beisbòl di por ehèmpel un un hende konosí awor aki por ehèmpel den beisbòl Ta un na Kòrsou anto nos tin Jansen Meulens, nos tin Andruw Jones, nos tin Simmons, nos tin anyhow nos tin un kantidat. Tur mucha ke yega na e nivel pasobra nan ta komprendé. Pero ora bo bai splika nan e kaminda pa bo yega einan hopi bia ta dos kos. Unu ta kualidat di disiplina. I di dos ta sueltu. So ta tin masha hopi atleta ku tabata tin e kualidat i e disiplina, pero no ta tin e sueltu. Tin nan ku ta tin e sueltu pasobra nan a yega, pero nan no ta tin e kalidat i disiplina i nan a kai afó, nan a bin bèk. Esei nos konta pa beisbòl, no? Den landamentu nos tin por ehèmpel un Enid Brigitha yu Kòrsou ku a kompetí pa Hulanda e tempu ei, ku a sali na di dos lugá medaya di plata, despues tantu aña bi resultá ku esnan ku a gan'é ku ta e rusianonan a gana medaya di oro a usa supstansianan prohibí, steroid e tempu ei pa hasi nan subi nan nivel i awor aki nan mester a entregá nan medaya di oro bèk. Nos por a tuma nota di e weganan di weganan olímpiko último aki ku tabata tin ku a ta e weganan di nan ta yama nan Summer Olympics, Winter Olympics sorry, weganan olímpiko di invier inverno ke men di tempu friu kon ta tin un mucha muhé yòn diesinku aña rusiano tremendo riba E nos bisa e skats riba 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 ijs ei pero habia e sustansianan prohibí den su sanger pone ku ta tin masha kontroversia aya na e weganan olímpiko. Pero Kòrsou un isla chikitu asina aki no a produsí un Ergilio Hato ku tabata rekonosé rònt mundu sigur den region La Pantera Negra e mihó kiper ku Te awe hopi pais ta papia di dje, asta na Europa. Nos a tin, manera mi a bisa kaba, weightlifternan grandi ku a saka kara di Kòrsou, judokanan ku a saka kara di Kòrsou, karatekanan, manera un defuntu Junior Millerson a yega dje lewe ke tabata presidente di Komite Olímpiko, Komite Panamerikano di Karate. Awor aki tin un señora Rubiano, Hoover si mi no tera su fam ta, ku ta vicepresidente di Komite Olímpiko Internashonal, señora Rubiano. Ke men, ku deporte bo por yega leu basta bo tin e disiplina, bo tin e amor, bo tin e konosementu i laga nos bisa bo tin e determinashon i pa kolmo bai un suèltu banda di dje. Ta un kombinashon di faktor. Ku si un di nan kai afó ta bira mas difísil. Mas di nan bo tin na bo fabor, mas chèns bo tin pa bo yega. Nos tabata tin par di dia pasá, Brutilo Osei, un yu Kòrsou ku hunga pa Ajax, hopi aña na Hulanda, ku hunga den selekshon hulandes, tabata na Kòrsou duna un klínika na hóbennan ku ke bira futbolista den futuro, profeshonal anto. Por ehèmpel, si bo kue nos kuerpo polisial den pasado, Mi ta kere ainda. Ta masha hopi polis tabata ta tremendo atleta. Tremendo atleta ku a bai representá Kòrsou na diferente okashon den diferente ramo di deporte. Meskos ku ta tin polisnan masha bon mes den músika, den tokamentu di instrumènt, den kantamentu, den banda. Duaneronan, jefrou di skol, meneer di skolnan, trahadónan di refineria, no papia mes. Tremendo den futbòl, tremendo den hinsamentu di peso. Ke menshonan laga deporte ta parti di bo bida. Sea bo gusta un òf mas òf un otro tipo di deporte fo'i loke ta normal, tur loke ku ta deporte ta bon, tantu pa bo mente, pa bo rekreashon, pa bo alma i pa bo físika. Pa awe nos keda te kinan i laga nos bisa te próksimo okashon. Bo sirbidor Robert Wiels di e plataforma Entrevista Ku pa nos ta un plaser i bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidi. Dios duna mi un bon orto.